Chuala mé le deireanas i rang Gaeilge atá mé a theagasc, scéal beag atá sa timpeall a bhaineas leis an nath cainte Súil an Mhadaidh Bháin, The Life of Reilly. Is é sin go dtáinig madadh caorach ar an tsaol agus fionnadh bán air nó fionnadh fionn in áit dubh agus bán, nach dtéid amach ag obair i gcuideachta na madadh atá dubh agus bán, ar eagla a thógtha in ainriocht caorach. Fanann sé sa bhaile agus tá an saol go réidh aige mar sin. Scéal beag deas ach ní mar sin é ar chor ar bith. Baintear úsáid as dathanna geala i nGaeilge le rudaí a bhfuil groí daoine orthu a chur in iúl. Déantar an rud céanna sa Bhéarla fosta, the white-haired boy, the blue-eyed boy, páiste is maith le daoine go mór. Níl baint aige dubh bán ná riabhach le madadh caorach atá bán ná ailbíneach ach sean-smaoineamh ar an rud is áilleacht ann. Tá sé san amhrán Ard Uí Chuain, Mo chamán bán in mo dhoirn liom agus níl ansin ach an camán is fearr liom.